list kayo eh. Ano kasi ito ba? Bin siapa pula? Rambasi. যে অবস্থাকে চলি তো অনেক কষ্ট করে চলি Cere cere. Ada tang saya mana saya. Aku belajar nih. Yang ada belajar. 28 tarik April. Haino hayaro miafro hotat khlaiye mankundri faika norwati faika abani bagai o tini jirania division ni andaro tini pasta village ang naikha kaisangke bodman thakur para semutunain tila cinta horon para tei rambabu omai khlaiye Bobanya, charta pasta edisi village ang naikha. Asa major khoting ya phono motamoti khoting kha kothor klai 3 do pabai kha bankundri faibani bagai abani bagai jeng haina haicini sarkar top theke je mancha jeng chobanai abani bagai tahsildar rok borok verification khainai verification ni maddhome jeng borno je mancha jeng chobanai tini jeng saimano obahai jorago sob somoino tini tibra jogo bankundri faigo watei nobor faigo onma besibak tini kri borok rok nogro bisi hamthaya aboni bagai nogro daitini baigo boni bang sing tini sarkar hoite jeng wansok tongo jeng agam ni rogo bahai khlainai omhai tini kwangma borok rok nok khamya tongo nok obo tongo boni bagai durbol tongo boni bagai jeng wansok nai boron bahai khlaimanai tini jeng je mansak jeng subai tongo tei belai khechini wanama singsa ojorago chini lockdown chini coronavirus tei bahaino jeng kwbangma chini niyam khaijak tongo social distance khaina nango kitab hairok ojorago belai khene chini kipal hambian humano jeng birman kphajak abani bagai jeng badi jottono jeng baksa khlai jeng joton thamsa khlai jeng chubalainai orni barni borno bang koinai ore taku bohon koinai tini o lockdown ni jorago jottono gisa jeng sab sutra tongo social distance maintain khlai sarkarni kogno manegai cholakhai belai hambainai o kogni tini ang masajak hambai